Iva Obrovac, Rockin Marketing. Vaša tema je bila formula za rezultate. Koja bi to formula za rezultate bila? Onako ukratko. Pa ukratko, nisu nužno najveći budžeti najbitniji za najbolje rezultate, nego vrhunski ljudi koji se dobro kompenzira, kvalitetni procesi i naravno nekakva kultura eksperimentiranja koja ne može škoditi. Može li formula za uspjeh funkcionirati jednako za neke manje i za veće klijente ili se moraju ljudi prilagođavati? Apsolutno može funkcionirati za sve, mislim da i za najmanje firme, za startupove, za srednje firme i za korporacije ista formula, ali pa naravno ovisi, veće kompanije imaju veći budžet, mogu lakše skalirati, ali bez tog pravilnog mindseta proaktivnosti, mindseta eksperimentiranja, svi će pasti najčešće na iste probleme. Koristite li vi umjetnu inteligenciju pri nekakvom sadržaju koji planirate? Da, koristim za apsolutno sve i svašta, znači od pisanja sadržaja za oglase, izrada prototipa za proizvode, što je izuzetno zanimljivo tržište, do različitih AI automatizacija. Tako da vjerujem da sa razvojem AI-a danas će se značajno promijeniti rola marketingaša, više ćemo imati generalista, manje recimo nekakve specijalizacije i specijalista na tržištu. Kada je AI zapravo nekako došao na naše područje, jeste li ga odmah prihvatili ili vam je trebalo vremena da se vi prilagodite isto na to? Da, ne, mi smo odmah skočili na to jer inače radim i u Marshall Machine, mi smo inovacijska kompanija, tako da mi pravilno radimo inovativne proizvode i morali smo odmah skočiti. Razvijamo i AI agente, tako da mi smo praktički isti dan, odmah smo uzeli licence za cijeli tim i krenuli raditi sa njima. I danas praktički imamo već 2 godine iskustva, što vjerujem danas dosta olakšava situaciju na tržištu u odnosu na neke druge timove koji možda tek sada kreću. Može li umjetna inteligencija zamijeniti čovjeka? I dalje vjerujem da ne, pogotovo ne u razini kreativnosti i vjerujem u tom segmentu da i dalje ljudska komponenta i ta humanost je nešto što i mora i dalje postojati, a pogotovo recimo u segmentu muzike i kreiranja bilo čega. Puno hvala.